Shwmae, ni hao. Ar adeg yma o'r flwyddyn, byddem fel arfer yn ymgynyll yn y Senedd i ddallu'r flwyddyn newydd Chineaidd. Eleni, byddwn yn dallu mewn ffordd ychydig o wahanol. Oherwydd y pandemig, ni fydd pobl yn gallu dod at ei gilydd i ddathlu'r flwyddyn newydd yn y ffordd arferol. Er hyn, Roedd yn ddiolchgar i gymuned Chineidd yma yng Nghymru am y cryfder a'r gwyntwch mae'n wedi ei ddangos drwy gydol y pandemig. Wrth i ni groesawu blwyddyn yr ychen, dyma cyfle i edrych yn ôl ar y flwyddyn diweddaf ac edrych ymlaen ar ddyfodol mwy ddysglau. Mae hefyd yn gyfle i gydnabod y cymuned Chineidd yma yng Nghymru ac i ddathlydd ymrywiaeth maent yn dod a i Gymru. Gan cynnwys y miloedd o fyfyrwyd sy'n dewis dod i Gymru bob blwyddyn, mae cystylltiadau gryf rhwng ein ddwy gwlad yn ymestyn yn ôl blynyddoedd. Er gweithaf y pandemig, maent yn mynd o nerth i nerth. Mae coleg Cardydd Arfro wedi agor trydydd campws yn China ac mae grŵp colegau Castellnedd a Port Talbot wedi parhau i ddarparu hyfforddiant digidol. Mae ang tri sefydliad Confucius yma yn parhau i gyflwyno hyfforddiant diwylliant Mandarin a Chinaidd i fyfyrwyr o Gymru. Mae ein prifysgolion yn gweithio mewn partneriaeth a'i gymheriad yn China ar ymchwil arloesol. Mae cwmniau o Gymru hefyd wedi cymryd rhan mewn teithiau masnach rhithiol drwy gydol y pandemig. Lwyf am ddymuno blwyddyn newydd dda ar ychen i chi gyd. Rwy'n gobeithio o bydd eleni yn un llwyddiannus ac iach i ni gyd. Diolch yn fawr. Shai Shai.